Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb, tag xov no ces nws kuj yeej yog rau tus yawm yij ib leeg nkaus na, nws hais tias pom no ces tso caum caum kuv ib tsoom phooj ywg na. Tam no ces nws nyob rau lub khu du lịch rau kwv txheeb Xwm na, lub khu du lịch rau kwv txheeb Xwm hais tias leej twg tuaj tsis tau paub no ces tuaj kuv mam coj nej tuaj kwv xauj thiab mam coj nej tuaj tso neb los. Yuav tsis ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub kuav no ces nyob zoo li ib tsoom phooj ywg na, es lawv kuav txog los puav leej muaj tas tas li na. Nyob zoo rau sawv daws na, nyob zoo sawv daws. Zoo siab ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, no ces kuv yeej yog hnub kws kaj kaj siab hais tias leej twg tsis tau tus tuaj haus kuav no ces tuaj peb sawv daws haus ua ke na. Leej twg hnub no kuv thaij thaij li no rau kws peb ib tsoom phooj ywg sawv daws xauj, leej twg tsis tau haus no ces kuv tuaj na, yog tias tsis tau paub lub lab no los tuaj kuv mam li kws coj nej tuaj na los. Lub lab no ces nyob rau puag pem lub zos Txheeb Xwm na, zos Txheeb Xwm nyob rau puag pem hauv zos na, nyob rau ntawm kws Nyaj Xuv nkawd lub kuav, lub xov tooj no ces puag ta twb yeej thaij thaij ntawd, kuv twb yeej tso rau hauv lawm, tias leej twg xav hu no ces hu kiag hauv kws lub kuv tso rau hauv yeej zoo siab kawg na. Nrog peb sawv daws haus kuav kiag ib tsoom phooj ywg na. Nyob zoo na, ua li cas tsam no ces lub ntuj tshav kub kub li. Xyov tias kuv puas txoj hauj lwm kuv puas mus tau li, yog tias kuv mus tau no los tej thaum peb sawv daws yeej twb tau nyob ua ke hais tias yog kuv txoj hauj lwm kuv mus tsis tau lawm no ces ntshe peb sawv daws no los txhob xav ces ib tsoom phooj ywg sawv daws na, txoj kev khwv ces leej twg yeej khwv kawg tab sis mas yog yuav tsum paub no ces paub tau tias nyob rau Nyab Laj no ces haj yam khwv dua ntag na. Nyob rau pem peb Txheeb Xwm no ces nws kuj yeej mab kawg mab kawg li. Leej twg xav tau no ces tsuas xav tau na. Thiab tsuas ntaus kuv tus faiv hais tias ua Theeb Xyooj no xwb no ces kuv yeej yog kws tias tus nyob ntawm no lawm os. Ntaus kuv lub faiv hais tias Theeb Xyooj no, npawb xov tooj no ces kuv twb tsis nco lawm ib tsoom phooj ywg na. Npawb xov tooj no ces kuv twb tsis nco hais tias leej twg xav tuaj hais tias tsis paub no ces tuaj mas coj peb sawv daws tuaj haus ua ke na ib tsoom phooj ywg na. Hais tias tuaj no ces yog tsis paub no ces mam li kws coj nej sawv daws peb tuaj haus ua ke na ib tsoom phooj ywg na. Zoo siab ntau, zoo siab ntau li kawg. Neb xauj kuv lub xov tooj nws viam viam tab txhob xav tias ib tsoom phooj ywg na, tso qab tias tub tsis muaj peev xwm yuav tsis tau lub zoo thiab yuav tau lub ua dog dig no los leej twg pom no los txhob xav cas na. Kev los tseem no tias los zem kawg li mog, los zem kawg li ib tsoom phooj ywg, los zem kawg li os. Li kawg tsam no ces tshuav yawm yij ib ob leeg nkaus xwb na. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej cov tso caum caum rau kuv thiab yawm yij ib ob leeg na. Txhob siab ntau ib tsoom phooj ywg na, ua li cas yog leej twg tuaj no ces kwv tuaj na, nws yog ib qhov kws nws kaj kaj siab heev li. Leej twg tsis tau tuaj tua thiab tsis paub no los kwv tuaj ib tsoom phooj ywg na. Ces kws kuv twb muab kws Nyaj Xuv lub kws npawb xov tooj rau no ces leej twg tuaj no los yeej, ces tsis paub los kwv ntaus kiag lub npawb xov tooj xwb no ces kuj yeej tau kawg li ne ib tsoom phooj ywg ne. Ho yog tias tuaj tsis paub no ces mam li kws hu kiag kuv xwb ces kuv mam coj nej tuaj na, mam coj nej tuaj kiag pem no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Leej twg pom no ces caum caum ib ob leeg nej na. Ces txhob zoo siab ntau na yog, zoo siab ntau rau qhov kws tias hnub no nws yog qhov kws kaj kaj siab rau kws ib ob kwv tij. Hnub no zoo siab ntau ib tsoom qab zej ua si rau lub qab chaw ua si kws zoo siab. cawm ib tes siv tso no. Ces leej twg no ces ho tsis caum tej tus npawg xov tooj hab tus fev hab sawv daws pum nyias hab. Ces nyob zoo tag ib tsoom phooj ywg na, ces leej twg caum caum kuv los txog li no xwb ib tsoom phooj ywg na, ces nyob zoo rau sawv daws na lawm. Ib tsoom phooj ywg na, tuaj txog pem no ces nws yog, pem no no ces nws yog kws lub tsev, yog li kws tias tsev haus kua thiab tsev nws ua yeeb yaj kiab los kuj yeej yog, hais tias lub tsev kws tias yog kev lom zem los kuj yeej yog na ib tsoom phooj ywg na. Ho yog ntawm no ces yog mus rau hauv kws lub hoob naj na, ces yog hauv lub hoob naj ces kuv twb yeej thaij thaij, nej sawv daws twb yeej pom ntsoov, nws muaj ib lub thiab muaj rau chaw daj daj xwb, chaw daj daj xwb. Lawv kws nej cov kws nyob deb nyob ze no los leej twg pom no ces kuv tuaj na, tuaj hais tias tsis paub no ces tuaj kuv mam coj nej mus na lawm. Ntawm no ces puav leej yog tag nrho, ntawm no yog rau hauv lub hoob naj lawm, hauv tsev tawm rooj na. Leej twg cov nyob rau tub txoj nyob deb nyob ze nyob rau txoj kev deb zog tej no los leej twg tuaj tsis paub no ces mam hu rau kuv, kuv mam li kws coj nej sawv daws tuaj na ib tsoom phooj ywg na. Ua li kws tshav ntuj kub kawg li, tub hais tsis tau lus na ib tsoom phooj ywg na. Ces nyob zoo rau sawv daws na lawm. Leej twg xav tuaj no los tsuas caum caum kuv na, ces nyob zoo sawv daws na lawm.